Hi, good morning, friends. Good morning, everybody. Can you hear me all? आशीष माझा आवाज येतोय का? Yes, yes. ओके गुड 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 चलो लेट्स वेट फॉर सम टाइम. मी थोडंसं माझा पीसी स्लो झालाय. मी थोडं माझे कॅशे क्लिअरिंग लावलंय. आय जस्ट कम बॅक इन विदिन 2 minutes टाइम. इन द मीन टाइम शुड आई प्ले सम सॉन्ग्स फॉर यू? नहीं, अभी वापस सब करना पड़ेगा. लेट इट बी लाइक दैट. ओके, लेट्स वेट फॉर 2-3 minutes. I'll just come back. I'll just come back. Okay, let's begin in 1 minute. Let's begin in 1 minute. Okay, just give me a minute. Just give me a minute. Okay. Just give me a minute. Fantastic. Okay, good. Right, so good morning, everybody. Good morning. If you can hear my voice loud and clear, just type yes in the chat box. Everybody, please open up your videos. Everybody requests you to open up your videos. Let us, because that's a rule of the game, right? Every time जेव्हा जेव्हा आपण फायनान्शियल फिटनेस वर बोलतोय तेव्हा तेव्हा आय एम जस्ट asking you to open up the videos, right? So let us try and understand. हर वक्त every time we actually think of it as something different aspect. And now today, this entire presentation is all about something different aspect which is there in my mind for quite some time. And I was just thinking about की काय करू शकतो. Is there anybody who doesn't understand Marathi at all? असं कोण आहे का ज्यांना अजिबात मराठी कळत नाही? Anybody who doesn't understand, just type in the chat box. If you don't understand Marathi at all, type in the chat box. Say no Marathi, no Marathi. Okay, okay. Anybody who doesn't understand Marathi at all, no Marathi. Chandrabhag Yadav, Ram Kumar, great. Aditya, Ram Kumar, Chandrabhag. Which location are you from? Just type in the chat box. Which location are you from? Chennai, Bangalore, Varanasi. Okay. Noida.
Fantastic. Chalo, great. Tamil Nadu. Okay, great. So, so compulsorily we have to be majority in English, but definitely as and when it is required, I'll just speak something about in Marathi also. Marathi also because that's a crucial. अपनी भाषा थोड़ा सा एकदम clarity में आ जाता है, right? Okay, great. Thank you. So, see, this entire presentation here, you all know the topic of this presentation, right? Can anybody open up your video and say कि आज का topic क्या है? Why we are gathered together? देखा 70-80 लोग येणार आहेत. Expected 70 odd people will be here. Why we are gathered together? Why we are here together? Can anybody open up the video and share that to me? काही बिझनेस प्रपोजिशन नवीन तुमच्याकडे आहे आणि त्या Santosh. संदर्भात तुम्ही काही माहिती देणार Fantastic. अपॉर्च्युनिटी बिझनेस. Fantastic. Thank you so much. Thank you so much. Anybody doesn't have any clarity on what are we, why are we meeting today? Does anybody doesn't have any clarity? Because that clarity is very, very important because if we have that clear cut clarity, then the entire process of 60 odd to 90 odd minutes, whatever we will be discussing, will be have a clear cut direction, right? I hope you all agree with me. If you agree with me, just type yes in the chat box. Where things are changing, things are changing. Whatever I have been doing for all these years, almost 16 17 years, things are changing. And it's high time to take a longer jump. It's very, very high time to take a longer jump. And when we talk about taking a longer jump in the area of financial world, personal financial world, I've tried out many aspects. Means what? I've tried out hiring certified financial planners. I've tried out hiring salespeople. I have tried out creating a team of around 25 plus people so that everybody, we actually start working in a. Everybody, please mute yourself. Ai, Papa, please mute yourself. Okay, now you cannot talk. Let us appropriate time आल्यानंतर मी ते open करेन. See what I have observed is that ki this entire industry is growing like a very jet speed, and I've tried out many other aspects like 25 लोगों का recruitment करके भी देख लिया. Then I realized कि that if the business has to grow, it has to be in a win-win-win business model. And I've tried a lot of aspects. खूप साऱ्या गोष्टींवरती मी try केला, but still at certain point in time, I actually boiled down to certain things. No. I have to create my own core team, not my own core team. We have to create our own core team so that I grow, you grow, and all our customers grow. I grow, you grow, and all our customers grow. It's a win-win-win business model. See, होता क्या है? Right from the beginning, we are all taught कि अरे यार मैंने तो 17 साल इसमें डाले हैं. I've learned a lot. I've invested a lot of money to learn from Robert Kiyosaki, Blair Singer, Anthony Robbins, Robin Sharma, my own experience. Now, अगर मैंने ये आपको सिखा दिया, मैंने और को सिखा दिया और किसी को सिखा दिया, तो at certain point in time the samne wala will be a competitor for me, right? Yes or no? Normally this is a tendency. If you agree with me, just type agree in the chat box. Normally ये tendency होता है. मैं एक चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, मैं दूसरों को अगर सिखाने की कोशिश करूंगा तो वो मेरे लिए कंपटीटर बड़ा है, खड़ा हो जाएगा. मैं एक आर्किटेक्ट हूँ, अगर मेरा कोर स्किल मैंने और किसी को सिखा दिया तो वो कंपटीटर खड़ा हो जाएगा. अरे यार मार्केट इतना बड़ा है, किसी एक आदमी के कैपेसिटी के बस के बाहर है कि वो पूरा का पूरा मार्केट कवर कर ले, पूरा का पूरा मार्केट कवर कर ले. So it's very crucial, very important to understand for each of us. Like everything has to be in a win-win-win business model, wherein I win, a partner win, and a customer win. It's not just about whatever I'm talking about. See Flipkart. Flipkart company wins, the product wins, as well as we all win. Amazon company wins, product wins, we all other wins. Ola company wins, taxi driver wins, customer wins. Ola win business model. This is a trend for this particular decade. There's a lot of abundance in all universe. Yeah, Ashish, thank you so much. So this is a new theory which has been actually implementing by a lot of companies. If you observe, keep your eyes open. Just because of that win business model. Uh, what's that name of the company? Ola.
उबर एंड वो रियल एस्टेट में कौन सा कंपनी है? वी बुक इट देयर राइट? इंडियन गाय फ्रॉम नोएडा, कम ऑन आइयो। ओयो, ओयो yeah, ओयो, अंदर से आवाज आ गया ओयो। ओयो, ओयो को देख लीजिए because he doesn't have anything. He wins. He's created a system that every partner wins and always everybody 99. So we need to understand that this is a concept which is hovering around for last so many decades, but now it's visible because of the internet. And I thought it's very, very, very important for me to now talk to my community. My community means you all, my community, and understand how can we take this personal financial industry. Now I'm talking about industry. When I talk about training, it's a training industry. Training industry में when I talk about company is the personal finance industry. पर्सनल फाइनेंशियल इंडस्ट्री बहुत बड़ा इंडस्ट्री है, बहुत बड़ा इंडस्ट्री। एंड आई थॉट कि इट्स वेरी हाईली इंपॉर्टेंट फॉर मी टू टेक दिस whatever I have done in 17 years to take it to a next level. So the entire 60 minutes to 90 minutes, whatever we'll be talking about, we'll be talking about a clear-cut, unique business opportunity for all those who are ready to give the time and energy. I repeat, time and energy to make some more money and contribute to the world. So how many of you are ready? Just type ready in the chat box. Just type ready in the chat box. See, start will be hard because I have actually invested more than 17 or 18 odd years to reach out to the place where I am right now. Reach out to the place. I've invested more than 60, 70 lakh rupees to learn from Robert and Blair and all these people across the world. All these people across the world. So now I just cannot, I'm not allowed to keep everything with me. Whatever I have with me, I'm not allowed to keep everything with me because I want to create that legacy. I want to create that core team. I want to create that entire team of people. Once we do that, the vision is very, very, very high. विजन इज वेरी वेरी है। लेट मी गिव एन एग्जांपल। अगर मान लीजिए अगर मान लीजिए हम 200 लोगों का, सिर्फ 200 लोगों का एक स्ट्रॉन्ग नेटवर्क रेडी हो गया, स्ट्रॉन्ग नेटवर्क रेडी हो गया, लाइक हर एक डिस्ट्रिक्ट में अलग अलग आदमी है। सो जस्ट टेल मी व्हाट ऑल थिंग्स वी कैन डू इन आवर लाइफ। कम ऑन टाइप योर आंसर इन द चैट बॉक्स। क्या क्या कर सकते हैं हम लोग? टाइप योर आंसर इन द चैट बॉक्स। 200 लोगों का स्ट्रॉन्ग टीम है, क्या क्या बेच सकते हैं हम लोग? इन व्हाट ऑल वेज वी कैन ऐड वैल्यू टू पीपल? कम ऑन, टाइप इन द चैट बॉक्स। कैन यू डू अ ग्रेट वर्क इन रियल एस्टेट? जस्ट टाइप यस और नो। कैन यू डू अ ग्रेट वर्क इन reaching out to people, spread financial literacy? Yeah, can we do a great work as far as counseling, sell multiple products, health awareness? Fantastic. अगर मान लीजिए अपने ही ग्रुप में कोई हेल्थ का बंदा है तो कैन वी प्रमोट हिम? That's where the core principle of financial fitness club, awareness of passive income, real estate, wealth creation, anything cross selling, cross pollinating, we can do anything once we have that core team of 200, 500 people going next say 3 or 4 years, 3 or 4 years, because this entire 200 लोगों का टीम लोगों को we just don't want anything. I repeat, we don't want anything, no liabilities, only the core concept needs to be done. And once we actually start doing it with a common goal, in spite of we doing whatever we are doing right now, we can do n number of things along with this. How many of you agree with me? Just have agree in the chat box, because I'm doing this for years together. जब पहले हमारा जो फाइनेंशियल फिटनेस इंटेंसिव होता था, फाइनेंशियल फिटनेस इंटेंसिव में we actually had a financial fitness club. हर एक बंदा used to be a part of financial fitness club. We used to do the cross selling, we used to do the various lot of other activities, a lot of other activities. Like उस time पे it was not focused on personal finance, but this entire session will be more focused on personal finance, because once we reach out to there, then the tentacles will open at various angles. Tentacles will open at various angles. So how many of you excited to learn on whatever जो इंडस्ट्री है, इंडस्ट्री क्या बोलती है, व्हाट आर द फिगर्स ऑफ द इंडस्ट्री? देन स्लोली स्टेडीली विल टॉक अबाउट कि पर्सनल फाइनेंस में क्या बड़ा पिक्चर है, एंड देन कौन से नीश से चालू करना है और उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा. It's not compulsory for each one of you to join. I cannot accommodate each one of you. Let me tell you in the beginning. There is a process which each one of you have to go. That's why I've said
I'm not taking any kind of an investment right now. I want you all to get trained, whoever is interested. I want you understand what the market is all about, what personal finance industry is all about, how people behave in personal finance industry, how people react in that particular personal finance industry. If you observe it very carefully, whenever we are doing this, and at that particular point in time, if you ask anything to me, I'm able to give slightest of the reason, slightest of the answer to that, because I've been into this industry for 17 odd years right now. 17 odd years right now. So let us understand what this industry is all about, and then we'll decide whether you can be a part of this or you want to be a part of this. Anybody can do it. If I can do it, you can do it. 100%. I can do it, you can do it. So please allow me to share the presentation. Okay, is my screen visible to you all? Just type yes in the chat box. There's some problem. Just a second. Just okay. Now, okay, is my screen visible to you all? Just type yes in the chat box. Come on, guys. Okay, I'll unmute you all so that you can actually talk. लेकिन प्लीज रिक्वेस्ट है कि जब भी आपका खुद का अगर अनम्यूट करते हो तो मेक श्योर कि म्यूट योरसेल्फ, मेक श्योर कि यू म्यूट योरसेल्फ. Okay, great. Thank you. So, yeah, great. Thank you. So, this is about financial fitness. See, long story short, we're not going to take much amount of time. Let us directly jump to whatever presentation I have to do, because मैंने मेरा core concept तो आपको बता दिया है. I have a community of around 50 odd thousand people. Batch wise, we are actually asking these people to come for the presentation batch wise. Because अगर 50,000 लोगों को मैंने एकदम मैसेज भेज दिया, तो I will not be able to train each one of the person. So slowly, steadily, we're actually working on this. Let us try and understand key what is the market where actually we want to work. We want to work. This is personal finance market in India. ये जो figures है, these are not my figures. If you actually right now Google personal finance market in India, आपको ये figures आ जाएंगे. Total transaction value in personal finance segment is projected to reach 15,754 million in 2021. Entire personal finance market is growing at the rate 37.83% compounding annualized every year. $1 million is equal to 7 crore 45 lakh 40,000 rupees. साधारणपणे 7.5 कोटी. Just imagine 15,000 or 16,000 multiplied by 7 crore rupees. What's the value we are actually working on? What's the value we are working on? An unfortunate part is, just because it is a money market, we don't understand money at all. We are never ever talked about money. हमको ये लगता है कि ये इंश्योरेंस एजेंट है, उसको क्या समझ में आता है, उसको और कुछ काम नहीं, इसलिए इंश्योरेंस एजेंट बन गया है. ये म्यूचुअल फंड एजेंट है तो उसके मैं कमीशन मांग लूंगा. ये दिस इज इक्विटी मार्केट व्हिच इज गोइंग ऑन. बट सी अंडरस्टैंड, अगर मान लीजिए 7 करोड़ 7 मल्टीप्लाइड बाय 16,000, कैन यू प्लीज टाइप इन द चैट बॉक्स कितना हो सकता है? 16,000 मल्टीप्लाइड बाय 7, 16,000 हो सकता है 96,000 crore. Can you please type in the chat box 16,000 multiplied by 7? Guys, can you hear me? Am I audible? Yes, yes. 16,000 multiplied by 7. 16,000 multiplied by 7. No, it's not that. 16,000 multiplied by 7. 16 85 16 96 16 96
12 राइट 112,000 एक तो लाख बारह करीबन हजार 1,12,000 कोटी 1,12,000 crore rupees, and this is growing at the rate almost 38%, right? So see, I'd been into this industry just because I was in a problem, but then realized that now when I actually started expanding my wings, creating my network, understanding what actually is going around. I've tried a lot of business models like hiring certified financial planners, hiring directly team of 25 people, but nothing worked because everybody is actually more concerned about their salary, but they actually don't want to grow to an extent. Grow to an extent. That's why when business model came into my picture, and that's where I'm actually pitching you right now. So how many of you really feel, whatsoever your age, whatsoever your qualification, whatsoever your designation, whatsoever your age, what's your location, if we start working in the personal finance industry, wherein 80% of the janta is actually not aware of this particular market. 80% of the janta is not working in a personal finance industry. Absolutely. And I'm not working, they're actually not managing their personal finance very well. How many of you feel this is the biggest market wherein we all as an educated class can be there and try to add value as far as the financial literacy is concerned? If you actually agree with this, just type agree in the chat box. लेकिन हम लोग इससे दूर भागते हैं बिकॉज वी सी लाइफ इंश्योरेंस एजेंट कमिंग इन, वी सी एन म्यूचुअल फंड एजेंट कमिंग इन, वी सी एन स्टॉक ब्रोकर कमिंग इन. मैं तो बोलता नहीं, मैं तो इंजीनियर हूँ, मेरा काम नहीं है, वो उसका काम है. आई एम नॉट एक्चुअली I'm not actually concerned about that. That is not my cup of tea, right? But entire market is here. Entire market is here. I'll tell you, if you Google the highest, largest commission earned by an insurance agent, people are earning in crores of rupees. I know few people who are actually done very great job in their life, and as of now their passive income is in the tune of 50 odd lakh rupees every year. Only educated and qualified person can do this. बाकी सब लोग फिर 1,000 2,000 का पॉलिसी बेचने के लिए जाते हैं. Only an educated person can actually work in an area of mutual fund industry and say कि I have to have my asset under management of 100 crore rupees. Once I have that 100 crore rupees का asset under management, इसकी बात कर रहा हूं मैं, आपके asset under management की बात कर रहा हूं. अगर वो 100 crore rupees है, normally considering now reduced commissions in mutual fund, it is 75.75 to 1%. अगर 1% की बात करते हैं, 1 करोड़ रुपए का 1% कितना हो गया? 100 करोड़ का 1% कितना होता है? Can you please type in the chat box? 1 crore. 1 crore rupees. You're doing anything or not doing anything, whether you're in Himalayas, whether you are not doing anything, still this money will come into your life. This is the toughest market. That's why the entire industry is paying the right people who are actually doing the right work in a very much great and decent way. Only thing is you need to have that system. I have made that system for me. Every month I train 300 400 people. Every month I actually get into the picture. That's a training part. Actually, how many of you realize कि मैंने आपको कभी प्रोडक्ट बेचा नहीं है, राइट? इफ यू एग्री विद द स्टेटमेंट, जस्ट एग्री इन द चैट बॉक्स. आई हैव नॉट never ever told you about any other product, right? But this market is there. This market is there. You have till the time you reach here, you need to understand what's going on out there. I never ever sell any product to anybody, but that's the market which is there, which is lying there, which needs good people. Which needs good people, not all those people जिनके लिए और कुछ करने के लिए नहीं था, इसीलिए वो लाइफ इंश्योरेंस एजेंट बन गए, and that's why they are spoiling the market. If you agree with the statement, just agree in the chat box. How many of you in the room are working right now in insurance or mutual fund industry? Just type I or M in the chat box. If you're working right now, in insurance or mutual fund industry, type I or M right now. So Ajay Sapkal, Ram Kumar, Pramod, Santosh Begde, Mohit, Mamata, right? Uday. So just type in the chat box. Do you agree with what I'm telling you right now? Is this the need of the game wherein people must get add value, right values to people? Because I've seen somebody selling to somebody. I've seen selling somebody to somebody. He is at the age 35.
अभी उसका बेटी जब 60 साल का होगा तो उसको पैसे मिलेंगे. He is age 35. Whatever he is actually doing his investment, asking to do the investment, he is getting the money at his 67. No, it's absolutely not goal based at all. सिर्फ मुझे पैसा मिलना चाहिए, इसलिए wrong selling the product of the investment. Ashish Naik is saying right now. Now, is it our duty? Is it a karma to be into this particular industry and make sure that we try and give a right products, right counseling, right knowledge, right literacy level to all of the people within a community? If I agree with the statement, just agree in the chat box. यहाँ पे दुखता है जब people actually take it a wrong decision. I've seen people blowing up money like anything. कभी कभी लगता है कि then why I don't have that particular, why I'm not pitching any product to them. Why I'm not telling it term plan ही ले लो भैया. Why I'm not telling them NFO बिल्कुल नहीं लेना है. Why I'm not telling them कि स्टॉक मार्केट की ये स्पेसिफिक स्ट्रैटेजी से करना है. रियल एस्टेट में अगर करना है तो सेकंड फ्लैट मत ले लो, वो गलत है. सो अगर ये अपने पास है तो देयर हैज टू बी, आई कैन नॉट go and reach out to all 300 plus people who were there on 10th and 11th, right? Yes, Mamta, I saw that you are in insurance, right? If I agree with this state, agree, just open up and say, is it possible for me to reach out to all 300 people who have attended financial fitness mastery along with you on 10th and 11th? No, it is difficult to reach out to everybody. Absolutely, it's difficult. So that's why I'm trying to create a team wherein it's a replica of Sudhir Khoth which is coming in and trying to serve all those people so that they earn, you give them right consultancy, you get paid directly from them, and there is a system which has been created so that we all work in what you can say, we work in an cohesive environment, that we help each other. That's a system I actually wanted to do. So how many of you are really excited to understand how do we go ahead with this particular system? Just I'm excited in the chat box. Great. So importance of personal literacy, financial literacy, we all know this. Since you're part of my financial fitness community, you have done this n number of times. Young people को क्यों चाहिए? With financial education, people manage their finances. India is growing and expanding its base. A good financial education will be an asset for people to get higher earnings and benefit it. ये सब ज्ञानबाजी है. मैंने सब गूगल से लिया है just to make sure कि we have that something to talk. Importance of financial literacy. Financial literacy will help understanding the financial concepts, blah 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 blah, so that they become financially good. Now let us try and understand the statistics. According to Global Financial Literacy Excellence survey done, only 24% of the Indian adult population is financially literate. In comparison to other states, other countries, we are much more on the lower side. Gap kya hai? People are unaware of the commonly used terminologies, which is risk diversification, inflation, interest, compound interest, real rate of return, debt management, financial goal planning, building great financial timeline for ourselves, understanding their own financial statement, and many, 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 many more. So how many of you, just tell me in the chat box, how many of you actually, when attended financial fitness mastery or attended financial fitness intensive, actually first time learn all this terminologies in financial statement? Just type first in the chat box. Just type first in the chat box. So what happened that when actually understand all this, what actually did happen? उसके बाद अपना फाइनेंस की तरफ देखने का नजरिया चेंज हो गया कि we actually worked in a similar pattern. What did it, did that change your life around financial, the way you look at financial, way you understand financial, way you think about financial? It changed, right? It changed. Now just tell me कि अगर आप इस इंडस्ट्री में हो, आप इस इंडस्ट्री में आपने काम करना चालू कर दिया, and if I actually teach you,
Just 1 second. Okay. And if I actually teach you how I am doing presentation, what did I learn from Blair? What did I learn from Robert Kiyosaki? How actually do this? I'm writing a book right now, so we actually have a leverage on that. We actually understand कि वो presentation में sales में क्या क्या करना पड़ता है. It's not about the product, it's about the process. वो process में क्या है? और and if you actually try to fill this gap, what you will feel? Will you have an increased sales, increased money, increased leverage money, or increased financial freedom, right? If you agree with the statement, just type FF in the chat box. Because I want to ask you a question. जितने भी लोग यहाँ पे फाइनेंशियल में है, अजय सबकाल, I saw your name that you are already in financials, right? Ajay? Hello? Hello. Okay. Who is there? Who is right now into selling of insurance? Who is right now selling of insurance? Open up, and you attended my presentation. Nilesh Gandhi. Okay, Ram Kumar. Nilesh Gandhi, please. तुमचा आवाज सर हे करा. संतोष बेगडे, टाटा AI. Very good, fantastic. संतोष बेगडे, कुठे आहे तुम्ही? कुठल्या ब्रांचला? सर पुण्याला बाणेर ब्रांचला उदय गाडेकर सरांकडे. उदय गाडेकरकडे. फॅन्टास्टिक. चलो ठीक आहे, बढिया. आणि तुम्ही वजेवाड्यांच्या टीम मध्ये होता की डायरेक्टली उदयच्या टीम मध्ये? नाही, डायरेक्टली उदय सरांच्या. फॅन्टास्टिक. वजे मॅडमला ओळखतो मी, परंतु वजे मॅडमला ओळखतो परंतु उदय सरांच्या. ओके, फॅन्टास्टिक. ते तुम्हाला छान ओळखतात. हो, मला चांगले ओळखतात. कारण आम्ही एकत्र करतोय, अजूनही मी करतोच ना टाटा आई मध्ये, पण मी जास्त सेलिंग करत नाही. पण तो सगळा कॉन्सेप्ट जुळवून आणायचं चाललेला आहे, त्याच्यावर बोलणार आहे आपण. नाउ जस्ट टेल मी संतोष की तुम्ही प्रोग्राम कधी व्हेन हॅव यू डन दिस पर्टिक्युलर प्रोग्राम ऑफ फायनान्शियल फिटनेस? हे आपलं 10 आणि 11 एप्रिलला होतं, त्यास मी जॉइन केलं. ओके, राईट नाउ जस्ट टेल मी की आफ्टर यू डिड दिस, the way you did a presentation to your clients, has that changed or is it same? नाही, 100% फरक पडेल सर. मी अजून कोणाला प्रेझेंटेशन केलं नाही. आपण शिकून, मी अजून हे शिकून घेतो व्यवस्थित. तुमचं 1-on-1 सेशन झालं की मग मी माझ्या क्लायंटशी थोडंसं ते बोलणार आहे. परंतु माझा आय ओपनर झालंय या कंडिशन्स मध्ये. फॅन्टास्टिक. माझ्या लक्षात आलं की काय चूक आपण करतोय. ओके, फैंटास्टिक. सो जस्ट टेल मी, केतन शाह, राइट? केतन शाह, कैन यू प्लीज ओपन अप योर वीडियो? केतन शाह, कहाँ के हो आप? वेयर आर यू फ्रॉम? I am from Mumbai, representing Max Life. Okay, you are representing Max Life. So when did you did this? Yeah, I am an agent. आपने सब चालू कब किया था? ये प्रोग्राम कब किया था आपने? फाइनेंशियल फिटनेस मास्टरी प्रोग्राम कब किया था आपने? 2 महीने मैंने नहीं किया शायद. ओके, आपने नहीं किया. फैंटास्टिक. चलो ठीक है, तो आपके पास है. ओके, व्हाटएवर इट इज. अगर आपने नहीं किया तो दैट्स ओके. आई डोंट नो फ्रॉम वेयर दैट लिंक केम टू यू, बट स्टिल व्हाट, आपने वो फ्री वाला अटेंड किया था क्या मेरा? हाँ, फ्री वाला अटेंड किया था मैंने. चर्च गेट में था, वो अटेंड किया था. ओके, ठीक है, लाइव अटेंड किया था आपने. फैंटास्टिक. तो अगर मान लीजिए ये सब करने के बाद will your life towards your clients will change or not, right? Obviously change, because the process, the way we present, the way we create a case study, where we actually understand it, and then when the need is been defined, and yes, Kavita will tell you about this. I'm not, this is not only open for people who are into life insurance. It's open for everybody, whoever is interested to work in an area of personal finance. Everybody is welcome, because there is a process to it. First step के बाद I know it कि क्या क्या होने वाला है. So ये gap commonly used है, इसको हमको करना पड़ेगा, right? Now it's not just about we. Entire Reserve Bank of India is taking a lot of initiatives to improve the financial literacy. हर बात financial. Please mute yourself, guys. Please mute yourself. तो फाइनेंशियल रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का भी बहुत बड़ा काम होता है. नाउ दे आर एक्चुअली स्टार्टेड वर्किंग ऑन फाइनेंशियल लिटरेसी. इफ यू हैव सीन लॉट ऑफ एडवर्टाइजमेंट ऑन रेडियो चैनल एंड न्यूज़पेपर एंड टेलीविजन वेयर फ्लैशिंग लाइक आरबीआई का आर्थिक अनुशासन, आरबीआई का नया असं काहीतरी ते होतं.
theme for 2021 Financial Literacy Week is was credit discipline and credit from the financial institution. So जो भी हम लोग लेते हैं, because they're trying to create an awareness around money so that people don't lose money, right? Entire world is working on that particular area. I am working on right now. We started my campaigns, landing page campaigns on just targeting corporates, just targeting corporate, heavy, high, larger 500, 600 employees corporate, so that we directly reach out to them and start communicating with them, so that we train their entire 500 people on the Zoom, obviously on the Zoom, so that their financial literacy level increases. So normally क्या होता है, when we in a corporate, most of the time, if your employees are stressed, financially stressed, so obviously the productivity goes down, and that hits the bottom line of an organization. I've done this around 15 years back with KPIT, and उस time पे बहुत अच्छा result आ गया था in a batch of 50 people. Now, earlier there was time का बहुत constraint था because of Zoom. Right now time is open, so we actually opened that corporate right now. So everybody is trying to work on that particular area, and it's high time that each one of us actually educated, understanding very well, understand the concept very well. We have gone through this particular process, and it's very highly important for each of us to be in the a space of personal finance. Personal finance. So what is Personal Financial Week? It's a Reserve Bank of India initiative since 2016. कर रहे हैं, and they have actually created one strategic objective of national once again क्या है, National Strategy for Financial Education 20 to 2025. Because जितना फाइनेंशियल एजुकेशन अच्छा जाएगा, लोगों के पास इंफॉर्मेशन अच्छा जाएगा, उतना ही दे विल बी एबल टू टेक द राइट डिसीजंस एज फार एज द फाइनेंशियल सर्कमस्टेंस. वो फाइनेंशियल फ्रॉड्स, बाकी के सब कुछ एकदम रिड्यूस हो जाएंगे. So it is very important for including RBI, including government, including everybody like me who is into this particular space, to make an initiative to improve the financial literacy of an individual. That's where we are actually working on it, and that's where, if you observe it very carefully, I'm completely focused and engrossed on elevating the financial literacy of individual. So now it's an open question to you all. My mission is to elevate financial literacy of India. How many of you want to be with me? Just type B in the chat box. B in the chat box. See, my mission is to elevate financial literacy of India, so that you earn, I earn, we all earn, and we all actually add value to India. All add value to India. Because अगर मान लीजिए मैं एक पूरे एक साल में 1000 लोगों को ट्रेन कर सकता हूँ. If we have a community of 50 people, we can train 50,000 people, right? We can train 50,000 people, and that will go like a magic jump, compounding every year, compounding every year. और मार्केट बहुत बड़ा है दादा लोग, बहुत बड़ा है. एक का कैपेसिटी नहीं है ये सब काम करना है. एक capacity नहीं है. And now we have so much about lead. My entire system has been set. Now I want right quality, right kind of people into this particular system. That's where we are all here meeting today. National Strategy for Financial Education 2020 to 2025 क्या है? What is the strategic objective? ये मैंने गूगल से लिया है, because I know that they are working on it. So मैंने वैसे के वैसे कॉपी कर लिया है. Inculcate financial literacy concept among various sectors of population through financial education to make it important life skill. Encourage active saving behavior, जो हम लोग फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोग्राम में करते हैं, फाइनेंशियल प्लानिंग में करते हैं, फाइनेंशियल फिटनेस मास्टर क्लास में करते हैं. Encourage participation in financial market to meet financial goals and objectives. That is what we are trying to do. So in alignment, whatever government of India is doing, most of the things I am doing through you all are into my community. How many of you agree with me कि ये तीन जो concept, strategic objectives, national strategy of financial education के है, we are actually working exactly on a similar platform. If we feel that we are financial fitness is working on a similar platform, just type similar in the chat box. Similar in the chat box. और ये ऑब्जेक्टिव्स तो मैंने 2 दिन पहले प्रेजेंटेशन करते समय ले लिए. उसके पहले I'm working on this since long year.
I was not knowing all this all happening simultaneously, parallelly along with me, but मेरे हिस्से का मैं काम करते जा रहा था, and I'm still doing it, and it's actually very good that this is coinciding with whatever national mission is going on right now. See, financial services in India क्या है? सात आठ major institutions हैं. Ministry of Finance, Apex, Reserve Bank of India, Apex body in distribution, Institute of Development and Research in Banking, Indian Banks Association. यहाँ पे हम लोग कुछ नहीं कर सकते. यहाँ पे either elected या selected होना चाहिए. Elected means politicians, selected means नौकरी करके जाना पड़ेगा to the UPSC and MPSC and all those factors. सेबी में हम लोग काम कर सकते हैं, जहाँ पे सेबी is Securities Exchange Board of India. We can take a brokership, we can add value, we can do it portfolio management and all those factors. Insurance Regulatory Development Authority, IRD, which is controlling life insurance and mutual fund, sorry, health insurance and general insurance. ये तीन insurance को cover करते हैं. Association of Mutual Fund in India, which controls all mutual funds, Just type in the chat box. ये तीन में से अगर आप एक भी सेक्टर में काम करते हो या दो सेक्टर में, मान लीजिए आपका आईआरडी का लाइसेंस है और एमपी का भी लाइसेंस है, जस्ट टाइप 2 इन द चैट बॉक्स. अगर सिर्फ आपके पास ब्रोकरशिप है तो 1 इन द चैट बॉक्स, तीनों है तो 3 इन द चैट बॉक्स, और अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो 0 इन द चैट बॉक्स. कम ऑन, कितने लोग हैं अभी? लेट मी सी. ओके, okay. Fantastic. So at least we are somewhere. और जो लोग zero है, चिंता करने की जरूरत नहीं है. If you associate with us, we'll definitely try and make sure to train you, groom you till the time you are actually there, equivalent to Sudhir Khote or much more better than Sudhir Khote, so that you start taking that particular lead. Dream is, I repeat, dream is by next 4 years. I repeat, by next 4 years. जैसे परसों 10th and 11th को एक वेबिनार हो गया, उस वेबिनार में 315 लोग थे. कैपेसिटी ऑफ जूम कैन बी इंक्रीज्ड इट, बट 500 लोगों का बेसिक कैपेसिटी है. द ड्रीम ऑफ सुधीर खोत इज एक साथ पैन इंडिया डिफरेंट लोकेशंस में एक ही टाइम पे फाइनेंशियल फिटनेस का वेबिनार एक साथ होना चाहिए. 50 people taking this particular training at different locations across India and training 500 people in each of that particular webinar. मेरे पास सिस्टम है, मेरे पास बैक एंड है, मेरे पास फ्रंट एंड है, मेरे पास प्रोसेस है. Everything is there because I am doing that right now. That's the dream of each one of us, because then you need to be at that particular level. You need to train and you need to groomed and practiced and understand it, what exactly is all about. And then we actually slowly, steadily, concham, step by step, spread that wing so that we all actually start taking that in and at the same time at different location. How many of you are there with me on this particular dream? Just type with me in the chat box. Okay. Now, how many of you really feel ये बहुत easy है? कल फॉर्म भर दिया और मैंने काम करना चालू कर दिया और 2-4 महीने में आई एम रेडी. How many feel it's that ready, or it is really you need to work hard towards it? You need to work hard towards it. It's not going to fall on the platter. You have to do it. I'm there to be with you, teach whatever I have grasped and grained and trained by Robert, by Blair, I don't know how many of you know Blair, but he's a gem of the guy. He has trained me one-on-one for quite some time.
Anyone in the room know Blair Singer? Who is Blair Singer? Mamata Rajiv. Yeah, I remember Mamata talking to you for BST, right, Mamata? I remember I talking to you, right? Great. Trainer guru, yeah, he's the world's best guru, and जिस जितना भी उसके पास से मैंने सीखा है, I'm trying to download to all of those who want to take an action. Be with me for quite some time, and then once you are ready, then we'll actually put you onto the platform. Want to put you onto the platform, right? So सक्सेस ज्ञान वर अटेंड केला होता सेशन, या सक्सेस ज्ञान वर सक्सेस ज्ञान से ही मैं जो भी है मेरा ट्रेनिंग इंडस्ट्री का कार्यक्रम चालू हो गया, बिकॉज मिलियनर इंटेंसिव, देन क्वांटम लीप, देन ब्लेयर सिंगर ट्रेनिंग एकेडमी. आई एम लेवल 1 ब्लेयर सिंगर लेवल 1 ट्रेनर ऑफ Blair Singer Training Academy, and my journey is there. And whatever dream of whatever Blair I'm talking about, whatever dream of me I'm talking about, trying to consolidate everything so that we actually spread this pan India in a different way, so that we actually create a number one brand of community in India working towards personal finance industry. That's the dream. That's the dream. Now, हिस्ट्री क्या बोलता है कि 1991 से चालू किया, 1991 से लिबरलाइजेशन चालू किया, और उसके बाद पब्लिक सेक्टर और गवर्नमेंट कंट्रोल का आहिस्ते आहिस्ते रिड्यूस होने लगा, प्राइवेट बैंक्स, प्राइवेट थिंग्स स्टार्टेड कमिंग इन, एंड फ्यूचर क्या है? Future is very, very, very high. India's financial services sector typifies the growth and progress of its education. क्या बोलते हैं, मेरे पास ना, of its economy. Of its economy, the sector will grow rapidly out to 2035. I always keep on hearing from Blair, from Robert, from T. Harwaker, from Anthony Robbins, from Robin Sharma to anybody, ये जो इंडस्ट्री है, अभी का जो इंडस्ट्री है, अभी का टाइम है, we all are very, very, very fortunate. Especially people like we who in 50s are very, very, very fortunate, because we have seen transistor, we have seen CDs, we have seen 3-in-1, we have seen pen drive, we have seen mobile dabba wala itna bada, we have seen Nokia 330, we have seen this digital form. Now everything is on this particular phone. Everything is on this particular phone. So how many of you believe? How many of you believe this is a great time for all of us to actually understand and see? Understand and see what level we can do it, because India ka digital payment is passing through 1 trillion. Earlier, when I started taking my training, तो ऑफिस में ट्रेनिंग लेते थे. ऑफिस मेरा इधर सरकार नगर में ही है, 30 लोगों का ट्रेनिंग था. नाउ वी टू चार्ज 1200 रुपीज. आई रिपीट, 1200 रुपीज इंक्लूडिंग लंच एंड डिनर एवरीथिंग. और वो 1200 रुपए कलेक्ट करने के लिए माय पर्सन हैज टू ट्रैवल ऑल द वे टू चिंचवड, ऑल द वे टू हड़पसर, ऑल द वे टू खराड़ी, सो दैट कि वो आ जाए. तो वो उधर से उठ के यहाँ पे आने के लिए बहुत बड़ी जिम्मेदारी थी. नाउ बिकॉज ऑफ डिजिटल पेमेंट, how many of you agree कि being with you all, you are from different parts of the country right now, still we got connected, still we got payments collected, still we added value to you. Now this entire process is the process is very, very powerful, and a great time for us to be in this particular industry, because आज जिनका base ready हो जाएगा, these people will actually rule the market in next 3 to 4 years. Next 2 to 4 years. Little advantages for everybody. Yeah, thank you, Drishti. Thank you. Right. So what are the recent trends in financial services? Everybody is accelerating on digital transformation. You take it SEBI, you take it NSE, you take it banks, you take it RBI, you take it financial life insurance companies, mutual fund companies. पहले mutual fund के forms भरने पड़ते थे, right? Now MFU आ गया, everything is digitalized. अब खटक से पैसा अब आ भी सकता है, जा भी सकता है, everything हो सकता है. Transformation is key to this industry's future. And how many of you believe transformation is happening in personal finance industry? If you believe, just type T in the chat box, capital T, transformation ka capital T in the chat box. Now it's very crucial, very important for us to be into this particular industry. बहुत important. See, I am here, I'm going to make huge money. I'm going to make huge money from this industry by adding value to people.
बाय, अभी तो प्रोडक्ट सेलिंग के बारे में ज्यादा कुछ सोचा नहीं मैंने, बट डेफिनेटली विथ यू ऑल वी कैन डू इट. How many want to be with me on this? Just type me in the chat box. Me in the chat. I'm asking you this because I want to make sure you take a appropriate concrete decision. Don't just be with me, because this is zero investment. Zero investment. Everybody will say कि आय मुझे करना है, मुझे करना है, मुझे करना है, मुझे करना है. Everybody will fill the form. Everybody will do the whatever the qualification criteria will do it. But उसके बाद if you don't work, if you don't give you 100%, then nothing is going to happen, right? That's why I'm asking you this n number of times. There are enough emerging financial technology companies. I can give you n number of examples. N number of examples. They have started just 3-4 years back, and they are now 50-80 crore rupees crore companies. Just go and look for Scriptbox. Just go and look for Jago Investors. Look for many other. They were actually started as a very small initiative. Now they've grown big to a next level. So financial fitness, along with you all, would be an emerging company in personal finance sector. Now each one of you, I'm talking about, it's a win-win-win business model. So whoever going to associate will be there with me for rest of my life, and be with me and get trained and get progressed and that understand कि मैंने वो 50,000 रुपीज का एक इमेज सबको भेजा था, वहां पे एस्टिक लिखा था, राइट? कंडीशंस अप्लाई मींस वो गारंटेड नहीं है, because you have to work. I'm going to provide a system. You have to work. You have to go through that task force. Because मैं जब माउंटेनियरिंग जाता हूँ ना, अगर मान ली 21,000 पे जाना है, तो I just cannot go and start climbing Kilimanjaro, right? I just cannot go and start climbing Kangri. उसके पहले 2, 4, 5, 6 महीने मुझे यहाँ पे मेहनत करनी पड़ती है. I need to make my body fit. I need to eat well. I need to make sure build my stamina and then take my first step towards Kilimanjaro or Kangri. How many of you agree with me? Just type agree in the chat box. Because you need to build a cognitive side to the business. Business करना बहुत important है. बिजनेस करना बहुत इंपॉर्टेंट है, और बिजनेस धंधा करना है तो इट हैज टू बी अ विन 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 बिजनेस मॉडल. रीथिंकिंग द कॉन्सेप्ट ऑफ मनी. दुनिया बोल रही है वी आर डूइंग दिस ऑलमोस्ट सिंस 2014 व्हेन आई डिड फर्स्ट ट्रेनिंग ऑफ मिलियनर माइंड इंटेंसिव. उसके बाद से मैं कॉन्सेप्ट मनी के ऊपर काम कर रहा हूँ, एंड स्टिल अ लॉन्ग वे टू गो. और if you start creating a strong team, then anything can happen. Anything can happen. Right? So there are 10 types of financial services offered in India. Banking, professional advisory, उसके लिए बहुत technical skill लगता है. Debt instruments, treasury, technical लगता है. Tax audit, अपना काम नहीं है. Chartered accountant, ICW का काम है. Capital restructuring, high tech CFA, financial analysis लगता है. Portfolio management, yeah, you can do it, but you need to be very, very, very particular on this. But I feel anybody, आपको अगर financial का ज्ञान है, नहीं है, you are not into this industry or into this industry, at least we can do in this 4 sectors: wealth management, mutual fund, life insurance, and stock market. If you agree with it, just type agree in the chat box. Just type agree in the chat box or yes in the chat box. इतना तो हम लोग कर सकते हैं, राइट? इतना तो हम लोग पक्का कर सकते हैं कि वेल्थ मैनेजमेंट में हम लोग काम कर सकते हैं, बिकॉज आई एम डूइंग इट. आई कैन ट्रेन यू, आई कैन टीच यू हाउ टू हैंडल थिंग्स. म्यूचुअल फंड यू कैन डू इट, इंश्योरेंस यू कैन डू इट, स्टॉक मार्केट यू कैन डू इट. ना आपको तो ये लगेगा, अभी आपको तो ये लगेगा कि अरे यार ये तो फाइनेंशियल फिटनेस की बात हो रही है, फाइनेंशियल फिटनेस की बात हो रही है, अभी ये इंश्योरेंस और म्यूचुअल फंड और स्टॉक मार्केट किधर से आ गया? अंडरस्टैंड, if you want to give a training to 300 or 500 odd people, how many of you feel, how many of you believe you should know all these factors in detail? कस्टमर क्या प्रश्न पूछता है, क्या थॉट प्रोसेस से जाता है, हाउ डू यू बिहेव इट, हाउ मच it is difficult for life insurance to sell, how much it is difficult to manage the customer, how people behave when they are talking about investment, right? ये सब समझना बहुत जरूरी है दोस्तों. तभी then you actually be very much confident about giving this entire session to 360 or 500 people, because ये 500 लोगों में से या 100-150 लोगों में से कौन क्या प्रश्न पूछेगा, you never ever knows. You have to be prepared. You have to be prepared. So how many of you are ready? I repeat, how many of you are ready to prepare yourself so that you are ready for the future, whatever you are thinking about? Just type ready in the chat box.
सी अपना टैग, मैं इंजीनियर हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं मैनेजिंग डायरेक्टर हूँ, टैग बिल्कुल बीच में से बाहर छोड़ना है आपको, बिल्कुल बाहर छोड़ना है. नथिंग नथिंग there's nothing about tagging, nothing about tagging, absolutely nothing about tagging. You need to understand what is life insurance mutual fund is all about. Major changes in financial industry right now is there's an increased awareness of pure term plan. म्यूचुअल फंड्स आर गेटिंग पॉपुलर. पहले म्यूचुअल फंड क्या है समझाना पड़ता था, हर एक बंदे को म्यूचुअल फंड मालूम है. अंडरस्टैंड दिस वेरी केयरफुली. विथ हाउसिंग लोन इंक्रीजिंग, credit cards increasing, dependence of loan has increased a lot, goal based financial planning is getting popular, people have lot more choices, इसीलिए बहुत कंफ्यूजन है लोगों के पास, बहुत कंफ्यूजन है. लाइफस्टाइल के ऊपर स्पेंडिंग बहुत ज्यादा हो रहा है, आमदनी अट्टनी खर्चा रुपया, ऑनलाइन फ्रॉड्स एंड स्कीम्स स्कैम्स आर इंक्रीजिंग. हाउ मेनी ऑफ यू एग्री ऑल दिस 7 points आर एक्चुअली a booster for you to be into a personal finance industry? So you've analyzed these, and that's where, yeah, but I was actually दुखता था कि we are not doing much more, we're not reaching beyond a certain limit. वो stretch होना चाहिए, वो ceiling टूटना चाहिए. और in spite of there is a lot of opportunity there in the market, we're not able to do it just because we are not having a team. That's why this entire session is about creating and building a team step by step, stone by stone, brick by brick. I will not guarantee that कि आज जो yes बोलेंगे, आज जो process में जाएंगे, will make it to the last or not. I repeat, will make it to last or not. It's all about how much time you give, how much time you trouble me to train you, how much time you actually get in touch with me so that I come and train you, how much time, whatever difficulties, mistakes we did, we do it, how much time you come back, discuss a lot. जैसे financial literacy में हम लोग discuss करते हैं, we will discuss a lot of aspects out there so that we all grow. और उसके बाद then step by step we will pick choose certain people so that they start working with me as a business partner. ये long story है, long story है, but we have to begin somewhere, right? बिकॉज अगर मैंने ये ट्रेनिंग चालू कर दिया तो ट्रेनिंग करने के लिए सब लोग आएंगे, बट इट विल नॉट बी एक्चुअली फेयर प्रैक्टिस, बिकॉज मैंने खुद में कुछ ना कुछ एक भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया है. फिर उसके बाद देन लिथार्जिक सा आ जाता है, एंड वंस यू लिथार्जिक भी से कि नहीं यार अगली बार देखते क्या करना है. How many of you really feel that when you don't do any investment, there is no commitment, we actually go into a lethargic mode? If you agree with the statement, just type capital L, lethargic का capital L in the chat box. Fantastic. So, number of mutual funds in India, करीबन 6,000 टोटल. ये टोटल इंडस्ट्री साइज है. 25% revenue generation is only by 30 mutual fund companies. See, including HDFC, including Tata, including Ambani's, including top institutions in the country are into life insurance and are into mutual fund. से अगर वो काम कर रहे हैं तो हम किस खेत की मूली है भाई, हमको नहीं करना है. We have to be there, right? Entire Citibank is working on life insurance and mutual fund. वो करना क्या है, वो कैसे करते हैं, that's their different story altogether. लेकिन दुनिया के सबसे बड़े-बड़े brands भी उसके ऊपर काम कर रहे हैं, तो it's very important for us also to be a part of this industry, right? Yes or no? If you agree with the statement, just type yes in the chat box. Number of active life insurance agents in India. Currently 22 लाख life insurance agents है IRD के हिसाब से. उसमें से सिर्फ 24% लोग ही एक्चुअली एक्टिव है. एक्टिव होने की पूरे साल में एक पॉलिसी डाला है. 110 करोड़ की 130 करोड़ की जनता है. उसमें से चलो ठीक है, बच्चे बूढ़े छोड़ के 50%, 50% लोग इंश्योरेंस लेने के लायक हैं. तो कितना हो गया, करीबन 70 करोड़ हो गया. 70 करोड़ लोगों के लिए सिर्फ 22 लाख एजेंट है. उसमें से भी 24% एक्टिव है, यानी कि 5.5 लाख एजेंट ही है जो नॉर्मली हेल्थ इंश्योरेंस के पॉलिसी लेते हैं, वही मेजर एक्टिव गिना जाता है. So is this number sufficient to serve 110 crore people? Just type yes or no in the chat box. Just type yes or no in the chat box. No. Just tell me,
अगर आपने अच्छी तरह से जो भी मैंने आपको सिखाया है फाइनेंशियल फिटनेस, प्लीज म्यूट योरसेल्फ गाइस, जस्ट वन सेकंड. Okay, absolutely no, right? So अगर मान लीजिए, type in the chat box, if you actually get trained yourself very very well and if you go with that particular system, जैसे संतोष बेगड़े ने बोला कि बाबा I would actually use this, understand this and then मेरे client के सामने जाके मैं वो कर लूंगा, तो definitely our number of being an active agent and earning level will increase or not. Just type yes or no in the chat box. Just type yes or no in the chat box. Right? So we need to understand. See, लाइफ इंश्योरेंस एडवाइजर बनना इज अ गुड और बैड, आपके हिसाब से लिखना चालू कर दो. Then why people refrain from becoming a life advisor? Why people refrain from becoming a life advisor? Because now you can mute yourself, unmute yourself and say why people become bad propaganda. Yes, due to mindset that has been created. Fantastic. Thank you so much, Mamta. Thank you so much. Being an agent, yeah. Because status constraint only being an agent. Lack of awareness due to market. Fantastic. Keep on writing. Fear of bad due to people wrong selling. पहले बोलते थे कि LIC का एजेंट आ गया सामने से, लोग इधर से भागते थे because they are just talking about the charts. Lot of mis-sellings happening. Lot of mis-sellings happening. Just imagine, does this country need a people who are actually do a right selling, because term plan is needed, proper goal-based investment is needed, proper financial planning is needed, proper thought process is needed. Is this time for us to be a step into this particular industry, into personal finance industry, not just about insurance industry, and start making aware people about what is going on and how do you do it, right? So now it's a time. It was time then also, but इतने साल होने के बावजूद भी things are only same. The things are same. एक आदमी एक लेवल तक ही काम कर सकता है. अगर कुछ revolution create करना है तो we have to create a system. We have to create a comprehensive context system with proper code of honor, proper rules, regulations, ethics, values, principles around that, so that we start communicating with the market in such a way that they start understanding, अरे यार इधर से आ गया ना तो पक्का है. System work, people fail. That's where I'm trying to do that particular system, right? So I'm into working in this personal finance industry since 2004. We all know this. I'll just brush you through this. Mind management is बहुत important है, लेकिन सब money management के ऊपर काम करता है. This person has changed my life, added a lot of value to me. We all know this. इसमें से एक चीज ध्यान में मैं आपको बता देता हूँ कि इम्पोर्टेंस ऑफ पर्सनल फाइनेंस इज वेरी वेरी ग्रेट. और जितने भी लोग यहाँ पे फाइनेंशियल बैकग्राउंड के नहीं है, चिंता करने की कोई बात नहीं है. यू आई जस्ट नीड योर कमिटमेंट एंड योर वर्क. इफ यू आर रेडी टू गिव दैट, और माइंड अगर ओपन रखा आपने, क्लोज्ड माइंड नहीं चाहिए. नहीं मैं वो क्या बोलेगा, नहीं मैं वो क्या बोलेगा, मगर लिटिल वॉइस के ऊपर काम करना बहुत इंपॉर्टेंट है. माय मेंटर सेज कि this is if and buts and kintus and parantus and little voice actually kills you. So whatever you have education pattern, whatever you're doing right now, if you really want to be a part of this particular mission, I repeat, if you want to be a part of this particular mission, make sure कि you be there, because शिक्षण आणि धंदा याचा काडीचाही संबंध नाही. There is no correlation between your education and what business you are doing. Self talk and leveraging, we'll talk about this. But I just love this word leveraging. Leveraging बाद में what is the future, ये 50 seminars तो होंगे, what is the future then, I'll just tell you at the end. Remind me if I actually forgot to tell you what is the future, right? ये सब है. You know that I've been with Tata AI Life Insurance Company since 2004. फिर भी मैंने आपको किसी को भी एक पॉलिसी बेचा नहीं है, right? Because that was different start, but I'm still with them. I've been with these people.
Okay, this is my mentor, Robert Kiyosaki, Blair, Maishan, Money and You. These are all my mentors. Mac है, Brian है, Larry है, T. Harvicker है. This is all about me. For all those who don't know me, इनके लिए सबके लिए है ये. Okay. Measure business skill, proper management, finance is very important, right? My mission is to elevate financial literacy of individual. So last I'm going to ask you because उसके बाद में आपको करना क्या है वो मैं आपको बताने वाला हूँ. करना क्या है? So how many of you want to be a part of my mission to elevate financial literacy of India? अभी मैं थोड़ा सा बड़ी बात कर रहा हूँ. इंडिविजुअल्स बिकॉज मैं डरता था जब मैं अगर 100 200 500 लोगों की कम्युनिटी बनाने की कोशिश कर रहा हूँ तो मैं टॉकिंग अबाउट इंडिया एलिवेट फाइनेंशियल लिटरेसी ऑफ इंडिया बिकॉज I know that if we all come together, we can do it 100%. We all come together, we can do it because we all are tied up somewhere. We have linked out at various locations. And if you agree with me, for all these years, जितने भी साल हम लोग एक दूसरे से बात कर रहे हैं, we have always tried to add value to each one of my person, each one of my community in a financial literacy level, right? We can do it. Thank you so much. So what's actually happening is there are 3 steps because ये 3 steps मैं हमेशा सिखाता हूँ because these 3 steps are very important at any given point in time. Now we are just thinking right now कि superficially कि वाह यार सुधीर खुद कुछ कर रहा है उसके साथ रहना चाहिए, right? सुधीर खुद कुछ कर रहा है उसके साथ रहना चाहिए. How many of you really feel you're saying right now you're saying what you are saying right now just exactly because of saying अरे यार सुधीर खुद कुछ कर रहा है ना तो पक्का इसके साथ रहना चाहिए. If you are just feeling superficially on this particular factor, just type superficiality का S in the chat box. Let us be honest here. Let us be honest here. जो भी ड्रीम एस्पिरेशन जो सुधीर को देख रहा है वो तो उसका है लेकिन मैं उसके साथ जुड़ना चाहती हूँ whatever it is and that's whatever it is and now the first step is that जो superficiality का thought process है वो granularity छोटा point तक आपको सीखना पड़ेगा समझना पड़ेगा. Now just tell me in the chat box. मैं अभी unmute करता हूँ सबको. Tell me in the chat box. या tell me in the chat box कि अगर आपको इस इंडस्ट्री में आना है, आई रिपीट, अगर आप पर्सनल फाइनेंस इंडस्ट्री में आना है, जो भी मैंने ड्रीम बताया है आपको, मेरा ड्रीम बताया है, मेरा मिशन बताया है, जो भी इस मिशन में अगर काम करना है हमको, आपको शुरुआत कहां से करना पड़ेगा? कैन एनीबडी एक्सप्लेन मी ऑन दिस? बिकॉज़ आई कैन एक्सप्लेन यू ऑन दैट विल बी अ टीचिंग. कैन एनीबडी एक्सप्लेन मी ऑन दिस? अनम्यूट योरसेल्फ एंड स्पीक. करना क्या पड़ेगा? Yeah, I'm Mamta speaking. या ममता. To do this, first of all, you should be aware of like how we already touched upon the point in the previous slides. You should know about what all factors are involved in this, and you should be aware and you should be able to talk to people and explain to them about it. First, you have to gain that knowledge. Perfect. So the first granular part is we need to gain the knowledge. Now, if I actually teach you how to conduct a webinar, what is financial thought process all about, I'll give you a case study. I'll give you a script. Is it possible for each one of you to go and deliver the webinar tomorrow? No. No, right? No. What do you need? Knowledge. In-depth knowledge of the product. In-depth knowledge. So how will that in-depth knowledge come? Will that come by reading the books or going actually on the field? Actually going on the field. Going on the field, or maybe you can do the courses that are relevantly required. That will take time, of course, but that is also a way. Absolutely. But if you take the course, taking an education, going and practically talking to people, are these two completely different, right? Yes or no? Yes. Okay, great. Thank you. So once you go to the field, होगा क्या कि आपको लोगों के गोल समझ में आएंगे, लोग कैसे बिहेव करते हैं समझ में आएंगे, how the people try to avoid you when you're trying to sell life insurance or mutual fund or stock market, वो समझ में आएगा. We'll start understanding कि behavioral pattern क्या होता है, financial behavioral pattern क्या होता है, how people think, lifestyle कैसे होता है, how people make mistakes, credit card का misuse कैसे होता है, lifestyle पे कैसे misuse हो जाता है, how they run away from a reality and get
hook to a wrong hook so that they get dragged to a different level और लोग इधर गोल यहाँ पे भाग इधर रहे, right? So if you understand all this, sir, are you selling financial teaching course or knowledge to set up a business? Or yeah, I'm teaching उसके बाद में कर रहा हूँ कि आपको करना क्या है, थोड़ा सब्र रखिए करण साहब, राइट? सो अगर ये सब कुछ करना है तो यू नीड टू अंडरस्टैंड एंड गो एंड डू समवेयर वर्क, राइट, ऑन द फील्ड, बिकॉज मैं कुछ भी सिखाने से कुछ नहीं होने वाला. आई रिपीट, मैं कुछ भी सिखाने से कुछ नहीं होने वाला. यू हैव टू एक्सपीरियंस दैट योरसेल्फ. So how many of you are ready to actually go and work on the field on the basis of teaching which I'm doing to giving it to you right now? Just type field in the chat box. Field in the chat box. See, we are from different parts of the country. हर एक सिटी में अगर हम लोगों ने एक सिस्टम तैयार कर दिया, we all start working, then definitely things will change. We have a better, उसके लिए जो learning लगेगा मैं आपको दे दूंगा, growing आपके ऊपर है. You have a better awareness, you'll have a better choice, and then after a few years, 1 or 2 years, when we actually get trained and understand and everything, then we'll choose people to start conducting webinars, because it is not one day job. इतने दिन से आई एम विद ब्लेयर, स्टिल ब्लेयर के साथ एक स्टेज के ऊपर एक सेंटेंस बोलने के लिए भी अभी परमिशन नहीं है, बिकॉज ही इज टॉकिंग अबाउट दैट इंटेंस लेवल ऑफ ट्रेनिंग. सो हाउ मेनी ऑफ यू आर रेडी टू बी टेक अ फर्स्ट स्टेप? We can do it, because the first 1 year is all about you taking small amount of time from your busy schedule, and then understand and grow slowly. I'm telling you, it's not going to be easy. It is going to be not impossible. Yeah, it's difficult, but you have to take that step ahead. डेजिग्नेशन छोड़ दीजिए, मैं कितने एज का हूं वो छोड़ दीजिए, मैं जिंदगी में ये इतना कर दिया वो छोड़ दीजिए. यू नीड टू टेक अ फर्स्ट स्टेप, राइट? सो हाउ मेनी ऑफ यू रेडी टू टेक अ फर्स्ट स्टेप? जस्ट टाइप फर्स्ट इन द चैट बॉक्स. आई एम गोइंग टू टेल यू राइट अवे करना क्या है आपको, और उसका लाइफ में, आपके लाइफ में होगा क्या, वो भी मैं आपको बताने वाला हूं, राइट? सी, जैसे मैंने जब चालू किया 2004 में, I joined Tata AIA Life Insurance Company Limited as an insurance agent. So how many of you are ready to, keep your tag aside, designation aside? मैं managing director हूँ, मैं engineer हूँ. Leave that tag and join Tata AIA Life Insurance Company Limited as an insurance agent. Just type agent in the chat box. Agent in the chat box. I want to kill that thought process here itself. Agent in the chat box. Let me see how many of you are interested. Okay, so now tell you what is happening. See, अगर मुझे ये पूरा सिस्टम बिठाना होता जो मैंने पहले कोशिश की थी ट्राई करने की, सर्टिफाइड फाइनेंशियल लोगों को हायर करके, सीएफपी लोगों को हायर करके, या फिर 25 लोगों को हायर करके, बट दैट फेल्ड बिकॉज दे केम विद एन एम्प्लॉई माइंडसेट. मेरी सैलरी, मेरे को कितना ग्रोथ मिलेगा, मेरा पे रेज कितना मिलेगा, एंड बिकॉज ऑफ दैट दे वर एक्चुअली स्टक अप देयर इटसेल्फ. बट टाटा एआईए में एक बिजनेस मॉडल है जिसको हम लोग बीए मॉडल बोलते हैं. व्हाट वी आर गोइंग टू टेल यू. यहाँ पे शिवाजी है, केतन है, प्रशांत है, महेंद्र है, राइट? ऑल दिस पीपल, जितने भी लोग सामने दिख रहे हैं उनके नाम देख रहे हो. यू ऑल बिकम एन एडवाइजर विद टाटा एआई. नाउ Tata AIA will start training you from an IRD or financial perspective. I will start training you on the basis of whatever we are doing it. जो financial planning की बात कर रहे हैं, charts की बात कर रहे हैं, psychology की बात करते हैं, so that your field training starts. I repeat, your field training starts. Field training आपका चालू हो गया. Now, is it easy for anyone to sell a life insurance? Just type yes or no in the chat box. Just type yes or no in the chat box. नो, राइट? यस, अगर आपके पास सिस्टम है तो इजीली है. यस. जस्ट टेल
10th and 11th. Mamta, you are there into the industry, so you can tell me. Santosh Begde, you are there in the industry, you can tell me. 10th and 11th, we did a session and 317 people were there for the entire 2 days, right? Second day में 297 थे. So those 297 people are there into this industry. Santosh is from Pune, right? Santosh is from Pune. Mamta, where are you located, Mamta? Bangalore. Bangalore, right? There were 17 people from Bangalore and a lot of people, 100 plus people from Pune. Now, is it possible for me to go and serve these 17 people from Bangalore, Mamta? No, individually we cannot. Absolutely, I mean, individually. it will take time. No, for me, I'm talking about. Is it not That's possible? what. Like, for example, Not possible at all. Like, now 17 में से Mamta has taken upskilling for financial literacy program. Then I get in touch with Mamta, but बाकी के 16 लोग तो मेरे कंट्रोल से बाहर निकल गए, right? Yes or no? So now what I want you to do is कि if you become an advisor with Tata AI will start training you. Along with I will start training you as far as the complete human psychology of life insurance buying is concerned, and then आपके लीड्स के ऊपर तो आप काम करेंगे. I will teach you how to create the leads for you. प्लस ये 300 लोग में से जितने भी लोग हैं जो फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोग्राम में आए नहीं, और 300 में से करीबन 56 ऑड पीपल हैव बॉट फाइनेंशियल लिटरेसी प्रोग्राम, बाकी के 250 लोग आर स्टिल पेंडिंग. नाउ दीज 250 पीपल आर रॉ केक, raw product, raw leads, so which matured leads, wherein they know that term life is important. There is no, they don't know that financial literacy is important, and they are just a call away from understanding what is the human life, right? If you agree with the statement, just agree in the chat box. You just have to go and call them. Yes, Santosh Begde, this is Sudhir Khoth from wherever you are, and then 2 दिन के पहले आपने फाइनेंशियल फिटनेस का प्रोग्राम अटेंड किया था, एंड उस फाइनेंशियल फिटनेस के प्रोग्राम में सुधीर वाज टॉकिंग अबाउट, और ये 50 लोग जो बोलते हैं ना हम लोग, they were talking about कि term life is important. So I would like to meet you on Zoom. Like आपका term life कितना है, आपका human value calculation के लिए हम लोग मिलना चाहते हैं, right? So now अगर ये पिच कर दिया, ये स्टांस कर दिया, तो all insurance people in the room right now और mutual fund people in the room right now, just tell me आपका मीटिंग मिलने का चांसेस कितना है, हाई है कि लो है? Very high, right? So now once you have meeting chances high, they have actually got trained in 2 days, मेरे सेशन में या फिर आपके किसी के सेशन में. Now you go and tell them, you actually take that effort so that आपको वो कमीशन मिले. I repeat, आपको वो कमीशन मिले. आपने टाटा एआई के साथ ज्वाइन कर दिया है, वो पैसा जो है सुधीर खोत को आके फिर आपको नहीं देने वाला. Why I have taken that system? Because this BA model is very very powerful. आप टाटा एआई जी में पॉलिसी सबमिट कर लेंगे, टाटा एआई विल गिव यू दैट कमीशन. टाटा एआई आपके बुक्स में आ जाएगा, टीडीएस आपका आ जाएगा, जीएसटी आपका आ जाएगा, जो भी है वो आपका आ जाएगा. नाउ सिंस आई हैव रिक्रूटेड यू, दे विल गिव मी अ स्मॉल पोर्शन टू मी. Now, is this a win-win business model? I have a dream, I have a mission to elevate financial literacy level of India. Now, if I tried that for past 3-4 years by recruiting certified financial planners, but burden was on me because everybody was talking about employee mindset. But I want to create a system where एक साथ 50 लोग पूरे इंडिया में हर वीक 300 लोगों को सेमिनार दे रहे हैं ऑन पर्सनल फाइनेंशियल प्लानिंग. उसके लिए सिस्टम क्या है? बैकएंड सिस्टम मेरा पूरा रेडी है. नाउ अगर मान लीजिए if I come to you and if I start talking to you कि ये मेरा ड्रीम है, अगर इस ड्रीम में आना है तो you have to pay 1 lakh 2 lakh rupees to get trained. So will that look good or will that look bad? Just type your answer in the chat box. Again, होगा क्या कि जो genuine बंदा है, actually genuine बंदा है, he will also miss out because उसके पास अभी पैसे नहीं है. करना चाहता है लेकिन कर नहीं सकता. So I'm taking an help of Tata AI system wherein you go and understand what insurance is all about. I know it very well. Next 3 to 4 months, I want to recruit approximately 500 insurance agents in Tata AI. That's my dream.
अपने कम्युनिटी से लोग आ जाएंगे। ये 500 लोगों में से आई नो इट वेरी वेल, 100% उसमें से करीबन 50 to 60% will shell off. They will not perform because that ifs and buts and kintus and parantus will come in between them and their success. इसमें से 40% ही लोग ऊपर आ जाएंगे. They will be there with me for 1 year. Now, तब तक इंश्योरेंस एजेंसी के लिए, बिजनेस के लिए क्या है वो मैं आपको सिखाते जाऊंगा. 1 साल के बाद, डिपेंडिंग अपॉन योर कमिटमेंट, डिपेंडिंग अपॉन योर थॉट प्रोसेस, डिपेंडिंग अपॉन हाउ मच डेडिकेटेडली यू आर डूइंग, आई विल start pick choosing people and then start downloading everything which I've learned from Blair and Robert, so that you and me start creating a set of leaders to guide people on financial literacy in India. That's the second phase. First phase is to become an insurance agent with Tata AI. Understand what it is. Understand what it is. Market क्या है, समझो उसको. उसके लिए मैं help करूंगा आपको. You have to do it on your own also, right? मेरा term life insurance का campaign चालू है, mutual fund का campaign चालू है, corporates का campaign चालू है. I'm spending more than 1,75,000 to 2,00,000 rupees on Facebook campaigns every month to generate leads. Leads की कमी नहीं है. उनको cater करने के लिए लोगों की कमी है. So how many of you want to be a part of me along with this particular mission? Just type Tata in the chat box. Tata in the chat box. तो इससे होगा क्या? इससे होगा कि I'll start building people. I'll start building people. I'll start training people. 1 साल, 2 साल, 3 साल के बाद we have set of people who are trained, groomed and with the same thought process. Trained, groomed and with the same thought process. अगर मान लीजिए 50 लोग, 100 लोग, we are actually there into this particular market. Now understand future क्या है? Future is, say for example, पूना में ऐसे 4 लोग हैं, 5 लोग हैं for example. बॉम्बे में 10 लोग हैं. Let's take an example. I'm not talking about only the core leaders. I'm talking about the community as such. Community as such. Now, ये अगर ये पूरा community अपना 300 लोगों का है, 300 hardcore community 300 लोगों का, उसमें से 50 लोग trainers बन जाएंगे आगे जाके, 50 लोग, 25 लोग, जो भी एक capacity के हिसाब से. Now, अगर ये 300 लोगों का कोर कमिटी है जो हर वक्त, हर हमेशा, हर वीक मिलते हैं, there's a financial fitness club happening out there. वो क्लब में we actually start interacting with various business opportunities. अगर मान लीजिए पूना में एक बहुत बड़ा स्कीम आ रहा है, understand this very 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 carefully. Understand this very very carefully. अगर पूना में एक 400 फ्लैट का स्कीम आ रहा है, now we are 300 people. Can we take challenge to sell 100 flats? Just type yes or no in the chat box. 300 लोग मिलके 100 लोग 100 फ्लैट तो पक्का बेच सकते हैं ना. अगर 100 फ्लैट, एक फ्लैट 1 करोड़ का है तो टर्नओवर कितना हो गया? टर्नओवर कितना हो गया? 100 करोड़ रुपए. अभी नेगोशिएटेड कमीशन चल रहा है 4 to 5%. लेकिन आई एम नॉट इंटरेस्टेड इन दैट नेगोशिएटेड 4 to 5%. अभी कैलकुलेशन इसके हिसाब से करेंगे, बाकी वो कमिटमेंट लेने का जो कीमत है बिल्डर को देना पड़ेगा. I've done this one proposal like this and we have made huge money. अगर मान लीजिए, I repeat, अगर मान लीजिए if we get just 5% commission, तो अपने ये 300-400 लोगों में से सब लोग तो बेचेंगे नहीं, 40-50 लोग ही बेचेंगे. अगर मान लीजिए वैसे कर दिया तो कमीशन कितना बढ़ गया? Apart from Tata AI, I'm talking about 5 crore rupees. But this process, I'm not building it to take that commission of 3 to 4%. We will be negotiating the price with them, per square feet price with them. That's a longer vision I'm talking about, not now. The first step is to become insurance agent with Tata AI Life Insurance Company Limited. So how many of you are ready to be a part of this particular mission? Just type me in the chat box. Just type me in the chat box. Just type me in the chat box. See, all you have to do is 2 things.
first important, Ujjwala will also share. I'm sharing a link here right now. Go on to that particular link right now, and put your name, address, everything, so that we come to know you are interested. You are interested. Already agent with Tata, other company, then Mangesh, you can join with your wife. We will work. Join with your आप दूसरा लाइसेंस ले लीजिए. आप अभी आपका नाम लिख लीजिए वहाँ पे, and then when we talk to each other, then we'll start working on it. Right? Start filling up this form. आपको करना क्या है? अगर आपको सही में इंटरेस्ट है, आप फॉर्म तो फिल कर लीजिए. आप फॉर्म तो फिल कर लीजिए. उसके साथ साथ इफ यू आर रियली इंटरेस्टेड to start working it from tomorrow. Mamta, in case we are working with Kotak, I know that Sadan, you have already done it. Kotak, then take दूसरा license on somebody family's name, then we actually start working on it. We'll start working together on it, right? अगर आप इंटरेस्टेड हो अभी, तो शाम तक क्या करना है, ये इसका एक फोटोकॉपी लिख लीजिए. पैन कार्ड, आधार कार्ड, एक सेल्फी, चेक कॉपी, एजुकेशन सर्टिफिकेट, नॉमिनी नेम, मैरिज सर्टिफिकेट इफ अवेलेबल, योर सिग्नेचर ऑन ब्लैंक पेपर, ईमेल एड्रेस. और जब ये होगा तो IRD का 750 रुपीज का एक IRD का एग्जाम फी होता है. उतना ही आपका इन्वेस्टमेंट है जो कि IRDA को जाता है एग्जाम लेने के लिए. आई विल नॉट ट्रेन एनीबडी हु इज नॉट इनटू द सिस्टम, बिकॉज द सिस्टम विल ऍक्च्युअली मेक यू हार्ड, म्हणतात ना, तळपदार बनण्यासाठी ती सिस्टम तुम्हाला काम करेल. बिकॉज दॅट विल हेल्प यू टू ऍक्च्युअली बी एंड टू अ नेक्स्ट लेवल. सो मेक श्योर टेक दिस पिक्चर and start putting your names in this particular sheet. Once you have done with that, just have done in the chat box. I have one of the best plan with investing any rupees. Pooja, just talk to me. We'll talk about this. If you are already an LIC agent, then आपके ब्रदर सिस्टर भाई जो भी उनके साथ से आप काम कर लीजिए. उनको यहाँ पे एनरोल कर लीजिए. Dipali Dalal, if you already passed with IRDF with somebody else, then you have to do on this again. Pooja, ये ऑफिस का नंबर है, यहाँ पे इनको पहले फोन कर लीजिए, then they will pass on that information to me. Santosh Begde, fantastic. So I cannot help you. उधर से ट्रांसफर लेना पड़ेगा. It is very difficult. I have joined this because I am part of startup which is aiming for financial education industry. So yeah, you can enroll. No problem, Drishti. You can enroll. No problem. Young blood तो चाहिए दृष्टि. Young blood तो चाहिए. But not Kotak Mahindra agent, but not given. See, how can you become agent of Kotak Mahindra without giving IRD exam? It's not possible. Yeah, government policy all out, no problem. Yeah, training will be online. Tata का training online होगा. म्यूचुअल फंड एजेंट के लिए हमारे पास कुछ नहीं है अभी फिलहाल तो ट्रेनिंग सेशन विल स्टार्ट विद IRDA एंड टाटा AI, बिकॉज ये विन विन बिजनेस है. बिकॉज इफ आई टीच यू देन यू डोंट हैव टू पे मी एनीथिंग. आप जो काम करेंगे उसके वजह से मुझे पैसा मिलेगा, राइट? बिकॉज व्हेन आई एम स्पेंडिंग टाइम विथ यू ऑल, आई ऑल्सो शुड अर्न, राइट? अमित, पहले फॉर्म भर दीजिए, उसके बाद ये डॉक्यूमेंट्स भेज दीजिए, वो डॉक्यूमेंट सबमिट करेंगे, फिर IRDA के पास जाके आपका वो ट्रेनिंग होगा, उसके बाद आपका ये ट्रेनिंग होगा. विल जस्ट वर्क ऑन दिस. पहला स्टेप ये कंप्लीट कर लीजिए, इसको आपको कंप्लीट करना बहुत जरूरी है.
taken training of Kotak Cell Insurance as an employee. IRDA spending form. I don't know Preeti right now. Make आपका जो भी query है वो query उसमें डाल दीजिए. Will actually work on that. Will आपका work on that. अगर फिर मेरे ऑफिस में फोन कर लीजिए. Put your query there so that we'll actually try and solve this. I'm on payroll. Dual role not possible for me. I love to work in multiple products of. I don't know what is that. Okay. Thank you so much, Ketan, for being here. And it's not a problem. It's not a problem, right? Tata AIG upon which one post? See, टाटा एज में तो पोस्ट नहीं है. वी जॉइंड एज एन इंश्योरेंस एजेंट, लेकिन आगे जाके आपको अलग अलग लेवल पे काम करना है. दिस इज अ बेसिकली ट्रेनिंग ऑफ इट. एनी क्वेश्चंस? पहले ये फॉर्म भरना है आपको प्रीति मैडम, उसके बाद IRDA का एग्जाम लेना है. देन वंस यू पास देन विल स्टार्ट ट्रेनिंग. The exam to be taken by family members. Exam to be taken, because if they are enrolling, then they have to be a part of this. Okay, thank you so much. I've allowed you to open up your video audios if you want it. It is only for life insurance business. Yeah, general insurance भी है बाद में विलास, लेकिन फिलहाल तो लाइफ से चालू कर देंगे, बिकॉज वन स्टेप एट अ टाइम. कॉन्चम बहुत कुछ करना है, लेकिन एक साथ एक स्टेप उसके बाद में हम लोग कर लेंगे. Sir, this is Drishti. I had a doubt. Yeah, please. Sir, once we are registering on the link, and you said that we need to pass out the IRDA exam. So, will there be any sessions for guiding us through that? Yes. What we'll do is first you actually complete all the forms, then we will submit all those things to IRDA. वो 25 आवर्स का IRDA का ट्रेनिंग होता है. इधर आप कर सकते हो या फिर वो एक सिस्टम है, वो सिस्टम से करवा लेंगे. Once you complete that IRDA system, then Tata AIA will give you comprehensive training on how to pass the exam. फिर उसके बाद वो लेके आपको काम करना है. Once you pass the exam, then फिर अपना interaction चालू हो जाता है. Then we will actually do a lot of trainings on how to improve our life as far as the financials are concerned. Okay. Any questions? So Sandeep here, why Tata AIG? Like, why you choose that? Like, not any other? Okay. Why Tata AIA? See, the point number one is कि I'm with Tata AIA since 2004. Second is Tata AIA is having a business associate module. Because अगर मान लिया संदीप मैंने आपको बोल दिया how much concession I will get, there is no concession. 750 रुपए मांग रहा हूँ, वो भी IRD को भेजना है राम कुमार, उसमें concession क्या देना है? आपका जेब, मेरे जेब में से पैसा थोड़ी डालने वाला आपकी फीस के लिए. वैसे एटलीस्ट उतना तो इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा, राइट? ओके संदीप. So what is happening? Say for example, if I start training people, like you were there for two days workshop, right? I think 10th and 11th you were there. उसके बाद you did have you taken financial literacy program? Yes. I think yes, right. So you've invested money out there. उसके बाद अगर मान लीजिए मुझे आपको ये पूरा इंडस्ट्री के बारे में सिखाना है, I repeat, ये इंडस्ट्री के बारे में सिखाना है, तो you have to pay me, right? Right? You have to pay me, because इसके साथ साथ what is going to happen? I'm going to open up a program for life insurance agents in India so that they take their entire life to an MDRT level or a COT level, considering all this. Now they are not part of
my system through Tata AI. अगर मैंने उनको कुछ सिखाया, because then they are not going to pay me in any other format. So होता क्या है, then they'll pay me, they'll do it on their own. वो training industry हो गया, but I want to create a community so that we all be together for rest of our life. तो BA module में क्या होता है कि you are there. I'll explain that BA module. Understand this very carefully. Now I am here. I start recruiting people. Now I have 100 people in the team. 100 लोग अपना अपना काम करेंगे. I will teach you how to sell insurance, how to understand this financial market, how to understand this financial literacy level, how to understand the mindset, and using all this you start selling life policies. अगर आपको 10% कमीशन मिलता है तो मुझे 1% मिलेगा. Now you can also become a BA, business associate with Tata AG. That's a later stage. पहला first step वो complete करना पड़ेगा, because there is a value for time. And if I'm spending a time, either you all have to pay me something, or I create a system wherein you don't have to pay me something. आपको जो सिखाया है उसके ऊपर आपने काम करेंगे, उसके ऊपर मुझे कुछ ना कुछ मिल जाएगा. Because it has to be a win-win-win business model. Now, if I start teaching this without any money, then that will not be valued 100%. I cannot teach everything to each one of you who is interested, because कुछ लर्निंग ऐसा है कि एक लेवल के बाद ही देना चाहिए, बिकॉज एक लेवल के बाद अगर पहले दे दिया उसका वैल्यू किसी को समझ में नहीं आएगा. इफ वी एक्चुअली गो थ्रू दैट प्रोसेस 1 year 1.5 year, देन वी ऑल आर इन अ सेम प्लेटफॉर्म, एंड देन वी एक्चुअली स्टार्ट ट्रेनिंग ग्रूमिंग, सो दैट वी start creating a parallel Sudhir code to conduct whatever I'm doing right now. You also start doing it. That's a process. Any questions? सर या कविता? मुझे इसका कोई एक्सपीरियंस नहीं है सेलिंग वगैरह का, बिकॉज मैंने कभी भी सेलिंग इसमें नहीं थी. आपको इच्छा है क्या? सेलिंग में इच्छा नहीं है, लेकिन अवेयरनेस में इच्छा है. जो लोगों में अवेयरनेस आना चाहिए उसमें जरूर इच्छा है, लोगों को अवेयर कर सके या उनको I'll tell you. आपको सेलिंग अच्छा नहीं लगता, ये बात बहुत गलत है, बिकॉज एवरी टाइम यू आर सेलिंग इट टू समबडी, राइट? सिर्फ आपने प्रोडक्ट नहीं बेचा है, बट यू आर ऑलरेडी सेलिंग हाउ गुड वी आर, हाउ एजुकेटेड वी आर एक्चुअली ट्राइंग टू सेल समथिंग, राइट? ओके, सो वो हम दिमाग में से निकाल दीजिए कि आप मुझे सेलिंग नहीं करना है. इट्स बेसिकली अ थॉट प्रोसेस व्हिच इज गिविंग इट टू यू. If you start putting that in a specific pattern, I repeat, if you start putting that in a specific pattern, तो selling अपने आप आ जाए, because selling is a result. Sales is a result जो बाद में आएगा, right? Any questions? सर प्रभाकर हियर. Yes, Prabhakar. सर IRDA एक्झाम ऑलरेडी मी पास झालेलो आहे. कुठल्या कंपनीची? इकोटोकीची एजन्सी होती माझी, जनरल इन्शुरन्सची, पण सध्या मी नाही करत आहे, तर मला पुन्हा द्यावी लागेल एक्झाम? हाँ, ती जनरल इन्शुरन्सची होती ना? हां हां. लाईफची तुम्हाला पुन्हा द्यावी. अच्छा, ओके, थँक्यू. ठीक आहे. या, थँक्स. ग्रेट, थँक्यू. एनी क्वेश्चन्स? हॅलो सर, जितेंद्र बोलतोय. बोला. मी सर एक 6-7 वर्षापूर्वी IRDA ची एक्झाम दिली, ती आता एक्सपायर झाली असेल ना? हा, कसं आहे की तुमचं नाव द्या तिकडे आणि तुमचं पॅन कार्ड, मग आमची टीम चेक करेल की ते एक्सपायर झालंय का नाही झालं, त्याच्यामध्ये काय करता येऊ शकेल तर. ओके सर, ओके, थँक्यू. हॅलो. वन सेकंड. पूजा इज सेइंग नो सर, नो नीड टू गिव्ह एक्झाम अगेन, तरी करू शकता. ओके, आय डोंट नो व्हॉट इज दिस. या. हा सर, माझं HDFC लायसन होतं का आहे? HDFC लाईफ टर्मिनेट झालेलं आहे सर 2016 साली. हा, ठीक मी आहे. कंपनीकडे NOC मागितली, पण ते देत नाहीये. ते म्हणजे मी करत नाहीये काम आता त्यांच्या बरोबर ना, ते टर्मिनेट केलेलं आहे, तर ते देत नाहीयेत मला ती NOC. हा, मग बायकोच्या नावाने चालू करा. नाही, मिसेस एज्युकेशन नाहीये ना तेवढं. अच्छा, मुलगांचं काय? मुलं 18च्या कमी आहेत अजून. बरं, ठीक. मग त्यांना तुम्हाला त्यांच्याकडे NOC घ्यावी लागेल. सर मी ऍड करू काय? हा, बोला की. हा सर, आता नवीन लेटेस्ट नियमानुसार आहे ना, टर्मिनेशन ड्यू टू नॉन परफॉर्मन्स ऑफ क्रायटेरिया असेल ना, तर NOC ची गरज नाहीये, डायरेक्टली अप्लाय करू शकते टाटाकडे.
तर होऊन जाईल त्यांचं लायसन्स सर. माझं ते परफॉर्मन्स मुळे नाही झालेलं ऍक्च्युली. कसं आहे, मी खेडेगावात काम करतो ना, मग काय व्हायचं की मला ते प्रत्येक वेळेस पैसे भरायला शक्य नाही व्हायचे, त्याच्यामुळे थर्ड पार्टी पेमेंट व्हायचं माझ्याकडलं प्रीमियमचे. कारण ते खूप आम्ही ग्रामीण भागात काम करतो, त्याच्यामुळं कुणाकडे त्यावेळी डेबिट कार्ड नाही, चेकबुक नाही, कॅशनी व्यवहार व्हायचे. कंपनी कॅशनी घेत नव्हती त्यावेळेस, त्याच्यामुळे मला काय करायचं की डेबिट क्रेडिट कार्डनी पेमेंट करायला लागायचं प्रीमियमचं. त्या इश्यूवरनं त्यांनी माझं ते हे केलेलं आहे टर्मिनेशन. कारण ग्रामीण भागात सोय नाहीये तर अशा पद्धतीची, लोकांकडे तशा पद्धतीची इन्फ्रास्ट्रक्चर नाहीये, त्याच्यामुळे कसं होतं की आम्हाला त्या पद्धतीने रिस्क घेऊन काम करावं लागायचं. नाही ठीक आहे, बोलू त्याच्यावरती. तुमच्याकडे माझा नंबर आहे, मला सांगा आणि त्याच्यावरती आपण काय काय मार्ग करायचं ठरवू आपण. आणि ज्यांना कोणाला इंटरेस्ट आहे त्यांनी स्पेसिफिकली ते जे मी लिस्ट सांगितली त्या लिस्टचा फोटो काढून घेतलाच असेल, ते डॉक्युमेंट्स पाठवून द्या सो दॅट वी स्टार्ट वर्किंग टुवर्ड्स इट. How many hours in a week we have to dedicate? One second, to say. गिरीश भाई, ऐसा नहीं है. गिरीश भाई, होता क्या है कि अगर सिस्टम में काम करोगे तो 2 घंटा 3 घंटा भी सफिशिएंट है वीकली, या फिर 1 घंटा भी सफिशिएंट है वीकली. अगर सिस्टम से काम करेंगे तो once you are here inside, see, hardly your investment is 750 rupees. उतना तो रिस्क आप ले सकते हो, राइट? जस्ट टेक दैट रिस्क, उसके बाद तो हम लोग काम कर लेंगे. यस, हु इज दिस? Somebody was talking. मला विचारायचं होतं की मला कविता हियर. हाँ बोला. हॅलो. हाँ बोला. मला ऍक्च्युली याच्यात इंटरेस्ट नाहीये, पण मला स्वतःचा अवेअरनेस, स्वतःचं एज्युकेशन, स्वतःला फायनान्शियल याच्यात पूर्ण एज्युकेशन करायचं आणि लोकांमध्ये अवेअरनेस ते करायला, त्याच्यात मी हे इंटरेस्टेड आहे. ओके, त्यासाठी वेगळे काही शेड्यूल्स, काही प्रोग्राम्स? नाही नाही मॅडम, होतं काय की त्या प्रोसेसमध्ये आता मी मगाशी सुनील बोरकर सरांना सांगत होतो ना, की त्या प्रोसेसमध्ये होतं काय की मग तेवढी इन्व्हॉल्वमेंट येत नाही आणि मग एका लेवलच्या पुढे मागे खूप लावावं लागतं. जेव्हा माणूस बिझनेस करायला येतो ना, बिझनेस, त्यावेळेस मग त्याची कमिटमेंट लेवल पण तेवढी हाय असते आणि मग त्याच्या हिशोबाने तो आपल्याला काम करू शकतो. तसं मी घेणारच नाही, कारण तसं मग ते ट्रेनिंग द्यावं लागेल तुम्हाला. देन यू हॅव टू पे फॉर दॅट, राईट? आता मी माझेच लीडर, माझेच टीम तयार करतोय, त्याच्यामुळे यांना ट्रेन करायला मला काहीच हरकत नाहीये. दुसरी गोष्ट, तुम्ही तो 2 दिवसाचा प्रोग्राम केलाय का माझा? हो, आता 10-11चा वर्कशॉप. मग ठीक आहे, दॅट इज इनफ फॉर यू. जस्ट यूज दॅट, इम्प्लिमेंट इट फॉर युअर लाईफ अँड देन स्टार्ट ट्रेनिंग द सेम थिंग टू अदर पीपल. ऑलरेडी जॉब, बोला सर, ऑलरेडी जॉब चालू आहे, म्हणजे आणि MNC कंपनीमध्ये असल्यामुळे बराच वेळ जातो जॉब मध्ये, तर मग टाइम मिळेल का, म्हणजे हा क्वेश्चन आहे. आता टाइम मिळेल का ह्याचं उत्तर माझ्याकडे आहे की तुमच्याकडे आहे? म्हणजे किती वेळ द्यावा लागेल असं? माझा पण तोच प्रश्न आहे की आय फुल टाइम जॉब मध्ये आहे, त्यामुळे आता कसं आहे, सुरुवात तरी करा ना. थोड्या वेळात म्हणजे व्हॉट आय एम ट्राइंग टू टेल इज की सुरुवात तरी करा. ओके, सुरुवात तरी करा. जास्तीत जास्त नुकसान काय होईल फायनान्शियली? 750 रुपये जे IRDA ला झालं. फायदा काय होईल? तुम्हाला त्याच्यात ज्ञान मिळेल, बरोबर आहे का? ज्ञान मिळेल. आता हे तर तुम्हाला कुठं वाया जाणार नाहीये. म्हणून मी माझ्या पुढच्या कम्युनिटीसाठी आतापासूनच सगळ्यांना ट्रेनिंग का देत नाही, कारण असे सगळे लोक आहेत की ज्यांना अजिबात वेळ नाहीये, काम करू शकत नाहीत. हे नंतर गळणार आहेत सगळे लोक, राईट? सो जो कोर टीम आहे त्या कोर टीम बरोबर नंतर मला काम करायचं, राईट? हाँ, यस प्रीति सर. बोलो. एक्चुअली लास्ट ईयर जून जुलाई में मैंने IRDC का जो ट्रेनिंग रहता है कोटक महिंद्रा से लिया था. कोटक महिंद्रा के थ्रू इंश्योरेंस भी बेचा 1-2, लेकिन IRDC का एग्जाम नहीं दे पाया, लॉकडाउन था चालू, तो वो नहीं हो पाया है मेरा. तो कैन आई जॉइन टाटा AIG एंड गिव द IRDC? आप एक काम कीजिए, डॉक्यूमेंट भेज दीजिए. अभी तो आई कैन नॉट कमिट यू राइट नाउ. वो आपका IRD के इसके ऊपर आपका क्या स्टेटस है वो देखना पड़ेगा, देन वी कैन डू इट. Okay. And apart from being an agent, there is no other way to join your this? Because that's a process. I want to put everybody to that particular hardship. Because उधर से जो अच्छा काम कर ऊपर आएगा तभी मैं उसको ट्रेन कर सकता हूँ. Then only you'll be able to handle 300, 400 people. Okay. It's not one day job. It's a process.
So your only life insurance and leads you will be providing, or we have to ना find ना it ना out? ना डोंट कमिट, ये कमिटमेंट नहीं है, लीड्स मैं प्रोवाइड करूंगा आपको, आपका काम करना ही है। वेयर आर यू लोकेटेड प्रीति? Mumbai. मुंबई से फॉर एग्जांपल बॉम्बे के 40 लोग आते हैं मेरे ट्रेनिंग के लिए, उसमें सिर्फ 3 ही लोगों ने मान लीजिए मेरा अपसेल का प्रोग्राम ले लिया, तो बाकी के 37 लोग ऐसे हैं कि जो लोगों को मैंने अटेंड नहीं किया ना। Right, but you will give that lead to me? Not to you, that will be given to the performers and people in Mumbai, not to you. Okay. मुंबई में आप अकेली नहीं होगी ना, there are many अच्छा। other people in Mumbai, तो उसमें से I will select one person, I'll select one person to take care of Mumbai in near future. Okay, but initially you will give it to all the Mumbai, whoever will be there. Don't take this as a commitment. फिर आप मुझे हर वक्त leads मांगना चालू कर दोगे. No, it's not a commitment. You have to work on your own. अगर leads आते हैं तो definitely मैं रख के क्या करूँगा, मेरे पास अभी हजारों leads है जिसके ऊपर मैंने काम नहीं किया, right? But don't depend on me कि मैं आपको lead दे दूंगा तभी मैं insurance advisor बन दूंगी. No. फिर you will not progress at any given point. I will teach you how to generate the leads. How to teach you how to take care of leads. और सब कुछ मैं सिखा दूंगा. And then what will be the criteria for you to select us after 1 year? Performance in Tata AIG. But how many insurance we were अरे able to? मैडम पहले आप चालू तो कीजिए, पहले take a first step and then second step and then third step, right? Okay, okay. In Thank you. future, I join any other private organization, keeping in mind I'm pursuing masters and I'm part of Tata A. Will there be ethical regular? No, it's not regulatory issue. Right now, you are doing it. अगर मान लीजिए आगे जाके आपको करना है, तो आप इसको रिजाइन भी कर सकते हो. That's not a problem at all. अगर मेरे लिए ऐसा कुछ प्रॉब्लम नहीं होगा unless you start working with some kind of an life insurance organization. Will there be a strict targets? Initially, no. अगर आपको आगे आना है तो you will start taking targets on your own. Yeah, sales means target. Yeah. Sir, I have a doubt. Yes, Sandeep. बोलो संदीप. मी लाईफचं लायसन्स घेतले डायरेक्टली LIC कडनं आणि प्रायव्हेट LIC विच इन्क्लूड्स HDFC लाईफ, ICICI प्रुडेन्शियल, टाटा AIA, कोटक आणि बजाज. आय एम डुईंग इट थ्रू प्रुडंट, म्हणजे त्यांचा सब ब्रोकर कोड घेतलाय मी. Then how do we proceed further on this front? No, I cannot help in this particular case. You have to become agent of Tata AIA. अगर मान लीजिए आपका लाइसेंस है LIC के साथ, तो आप बाकी किसी घर वालों का एक लाइसेंस टाटा AIA में लेना पड़ेगा. Then only I can surrender LIC, take NOC from them and shift it to Tata. हाँ, if you don't have anybody, but I will not guide you on that because आपने वहाँ पे काम कर दिया होगा, आपका वहाँ पे रिन्यूअल कमीशन आता होगा, या फिर आपका नॉर्मली LIC में NOC मिलना बहुत डिफिकल्ट होता है, तो देते नहीं है लोग, राइट? सो आई एडवाइज यू टू, अगर मान लीजिए आपकी शादी हो गई? No, I'm single. ओके. घर में कौन है जिसके ऊपर आप लाइसेंस ले सकते हो? माय सिस्टर के नाम पर या फिर ब्रदर के नाम पर. हाँ, जो भी है आप डिसाइड कर लीजिए, उनके नाम पे लाइसेंस ले लीजिए आप. ओके, ठीक है. Yeah. Any questions? Last two questions, almost 1 hour 45 minutes. Yes, Mamta, thank you so much. Okay, no questions. Thank you so much. You all have your link with you. Just post it. अगर आपको seriously interested है, तो just make sure कि वो documents उस number पे भेज दीजिए. If you have any queries, just talk to that particular person, and then query will come to me, and then we'll try and resolve that case. Right? Let's try to change how people think around financial literacy level. Thank you so much for your time. I hope it was a value-added session to you. Right? Thank you so much. Bye bye everybody. Bye bye. Thank you, sir. Thank you, Drishti. Bye.